Kachepapak kebe keche atum nangchodetlo. La jongsi ilitum chepejokji pulo tangte APHLC aphan KC arjan along nangrimunjong ar-e pen ber-iktet non tarik 26 arni. Keche pen chepajokji pulo tangte APHLC aparty an lo don marli atum. Karbi Anglong ke keche aso tusang bek bhuplo. Bangsi orang avarsai. Ikhi data bang nangchilap. Lasi. Long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Vangpet lo ma? Available de. Available. Long live, long live. J.I. Kathar pai nang ma? Pai nang, pai nang. J.I. Kathar pai nang ma? Pai nang, pai nang. J.I. Kathar pai nang ma? Pai nang, pai nang. J.I. Kathar pai nang ma? Pai nang, pai nang. APHLC pai nang ma? Pai nang, pai nang. Napit arjan pai nang ma? Pai nang, pai nang. Napit keteng ne lap lonang, non vangpet lonang, kechok aparty lake APHLC lo don marli atum. Vangnon, vangnon, vangpet non. Kadokave anta. Hello. Atum ta memek prang lonang, itum alongri kebe keche si nangchodetlo don marli atum. Ove kimi atum, voreng kave pen, kachongdat ave pen, kecharli do-an ta charli naklo don marli atum. Netum akemang, netum akari anta pleng un-edetlo don marli atum. Chokchelo, chokchelo, Congress ta chokchelo, BJP ta chokchelo, CPIML ta chokchelo don marli atum, ASDC ta chokchelo. Vangpet lonang, ahokpet hemprek apharman, APHLC asong le kehai lote, Article 244A, Autonomous State ta nelitum Sar J.I. Kathar aphan Parliament along toidunsi pavan-ikdetpo don marli atum. Vote pidun lonang, vote pidun lonang, tarik 26, niphai 26 arni, KC arjan along, iri ar-e pen, rimunjong ar-e pen, ilitum KC arjan along ber-ik lonang, kardom. Pini dak Bokajan LAC angkang, dak jasemet Sarupathar homosti arlo pini motor gari chejeng pen pini non kevangji MP kilik ahut Sar J.I. Kathar aphan pehai nangpo labangso vote kehang abangrum pini labangso amei dengponlo. Lasi dak ongdung abangphu lapen abangpi atum nangchetongdunlo, ning sampilo. Kadokave ta pini det longri khei apharman pu mathasi methang methang asai che-osi, methang methang akhi chepakonsi pini dak nangchetongdunlo. Si dak Sarupathar along sitame netum angthek mesen si theklonglo. Lapen kaprek kaprek Korkanthi pen kachenglok Hamren, Nilip penang ahomosti along abangke netum angthek mesen si theklonglo. Lasi pini theklong ke lahelo, penang adim along ke arong arong pen amatsi rat atum pujok pujok si vanglo. Isi manghu meme alam, APHLC asong kedamtang MAC election ahut sitame undundedetlo. La undundedet sita kopi apotsi rat nangchetongdetlo. Labangke ilitum munthi meme alamlo. Sono, nge chok na.